Welcome back, madzuka bwanji konse kumene muli mama uno. Anyway, awa ndi Washington mwenye amene nthawi zonse timakhala nawo pamodzi ndithu pakachitika zochitika iwo ndithu amabwera pano ndikulongosola zonse kuti zikuyenda bwanji. Choncho tikhale pomwepo kuti tionere ndi timvetsetse kuti nawonso afuna akambirane, komano nkhani yake ndiyokhuzana ndi SONA kapena kuti sona. Iyi ndi nkhani imene yavuta kwambiri, ndipo khalani pomwepo kuti tionere. Sona pachiyawo amati sona, pachichewa amatanthauza kuti fodya. Okay, that's number one. Number two, mtsogoleri akakhala munthu wabodza, trust imathawiratu. Ndiye kuti pachina chilichonse chimwe chikuchitika, there is no trust. Number three, ndifuna ndikambe kuti tisakhalebe anthu ogona tulo, oti basi wena akangobwera ndikathula mbala kawo kafirira mbala kawo basi ndoti miyoyo yathu tatengeka nayo. Number four, chonde tikhale anthu onena kuti tikaona kumene tikuchokera, tikaona zinthu mene zikuyendera, that's what should drive our decision making. Our decision making should not be influenced ndi anthu chifukwa cha zimene akutichitira nthawi imeneyo, koma what we have gone through. Now, chimene ndikufuna ndinene kwambiri nchonena kuti munaona achinyamata anayitanidwa akuti akawuze sona fodya wawoyo akuyenda bwanji. Sona inakambidwa masiku angapo apitawo, anayankhula zinthu zambirimbiri, titachita timati kuyang'ana kuti chilungamo chinali chokwanira bwanji mmenemo, right? Panalibe cha chilungamo, and you have seen it yourself. Mwaona anthu akupanga backlash. There was a backlash kuti yayi izi zinthu zaboza apa, panali zaboza, panalibe cha chilungamo chimene chanenedwa kuti tapanga zakuti. Now, I also came back here, ndinayankhulanso nanena kuti kodi dzuwa timalozerana kuti dzuwa ndilo kapena aliyense amatha kuona dzuwa yekha? Do you expect someone to come to you and show you, literally pointing the sun to you, that's sunshine? Unless you are a baby, you are a child, not just only a child, but a baby who doesn't know anything. Kapena koma kwambiri ukhale kuti ndiwe mwana ndiye anena kuti kodi adadi amayi icho ndi chani chikwala kwamba nomusoti limene lija ndi dzuwa. In the first place, ndiye kuti mwana uja waona kale kuti komatu there is something there. The only thing chimene akufuna mwana uja kuti amvetsetse ndichongonera kuti kodi ndi chani chimenecho. So dzuwa sitimalozerana yayi. What am I trying to say? Chimene ndikufuna ninene pano nchonena kuti zitukuko zimene akukamba akuti tachita izi. Why wasting the time? If you have done that, don't you think these people could literally see it? That is where you are going to know kuti munthu akupanga justify. So Professor Lumumba anayankhula mawu. Professor Lumumba ananena kuti mukazango mona mtsogoleri akukamba kwambiri kuyankhula list yambiri yoti yayi mwakuti muzadziwe kunena kuti palibe chimene apanga, because if you have done something, let zinthu zimene ziyankhule zokha ziyankhule. Why do you want to bring this to people pamene zinthu doesn't even exist? What is the point? Now, let's go back to the youth. Achinyamata amene lero ambiri munapita pa social media. I was there too. I was there. Why? Because I wanted to listen what exactly akufuna akambe. Ena munakalowa mkati munakadya nawo kumeneko, ena mwina mwatulukaso likankachepe kwingilopio. It's possible. Because padakali panopa ndi pusipusi akufuna kuti akukopeni. My question to you ndisonena kuti
kuti muchita kufuna akuwuzeni kuti takupangira nyezi kuti you should be convinced kuti you should remain ndikukavotera chipani chimenechi. Inuyo nokha ngati achinyamata, haven't you experienced kungopanga experience moyo olo tingotengera chaka chinocho, not even chaka olo tsiku la lero, mukaona moyo wanu mukuona kuti ukuyenda mmene mumafunira kuti uyendere? The answer to all these questions, I already know it. Obviously, no. Si mmene zilili zinthu. Now, chimene chingatipangitse achinyamata akuti akufuna zaka 30 kucheperapo akacheze nawo, and I'll tell you the reason why. Chingatipangitse achinyamata amenewo amene muli ndi zaka 30 kusapirira mipo kuti mukavotere chipaniso cha MCP come this September ndi chani? Unless if you're going to tell me kuti lero zimene akamba lero mene amanena kuti iya chabwino tipanga zakuti tikhale anthu ogwirizana tigwirizane nanu tipange zakuti pakhale maloni aja ntchito ali chani china chakuti chani akuti mabizinesi aja mukuyenera kuti inu achinyamata muze. My question, Alice Andrews talk, anafunsa sofunso lomwelo. I know so many people ask the same question. If you go back I even asked the same question. My question is so simple. Why now? Mbuyo Monsem, Zaka 4 says, Zaka 5 says, what have you done for the youth? And today, you feel like this is the opportunity, but you know, achinyamata aja, nthawi yakwana, tichite nawo interact. Nthawi yakwanira, tigwire nawo ntchito. Why now? This is why, muzandimva nthawi zonse nimanena kuti, tatopa nontondale. Because they are opportunists. They know they have the influence, and they use that influence kuti akamate kapena kuti atigwirise ntchito ife achinyamata. Now, there's one request I want to ask you. Don't fall for it. Don't fall for it. Because immediately when you fall for this, panopa zimene mwazionazi, muziona times 10 kukubwerako. Apa akanika kuti afike pa mapeto pamene amafika, chifukwa chonena kuti they still need your vote. Ndiye akafika pa mapeto, ndiye kuti inu simukavotera. Koma come second term, let's be realistic, guys. Alibe nazo ndiphwanya because they know they are not going back into the government. Malamulo akutuzira kuti munthu amakhala pa mpando matemu awiri. So, adandaula cha muzamenya, muzathamangisa. Kulibe. So, if you are a youth today, if you know kuti zaka zanu sizoposera 30 zimene amanena zijeti, olobwina zinapyola. Let's not fall for it. We should not let these politicians use us. You have struggled. You are still struggling right now. Tinapereka ma solutions achinyamata. Tinapereka kuboma, tinawuza. What we need, first of all, human capital. Alephera lero kuyankha za human capital. Zomveka. Ine sindifuna kuti anene kuti tipanga. When? All these years. Okay. Alephera kugwiritsa ntchito nkhani ya human capital. Kuti tili ndi achinyamata ambiri. First of all, chifukwa chani skulu zikhala yodula mpaka na mamiliyoni. Yeti malipiro anthu akulandira ma 80,000. Do we expect kuti achinyamata aphunzira? Apeza maphunziro abwino? Ndiye ngati akanika lerolo apereka pa executive order yoti tikusintha izi tikufuna tiyambe zakuti kuti tithandize achinyamata? Even atasintha lerolo, I'm still going to tell you, don't fall for it. Munthu waboza la mkunguniza sangakhale mtsogoleri wanu. We have a future. Anthu awawa adu akukula. Anthu awa kukalamba. Ifeso tukukalamba. We need dziko labwino, tikufuna economy yabwino, tikufuna ma opportunities. People should not be running away, kapena flying out of their country, looking for greener pastures, when we have our very own country. Simply because the leadership is clueless. Simply because atsogolera athu sakuziwa chochita. We don't have to do that. Now, tipitilize. Akuti kunabwera kamwana kena, munakaona kakang'ono kuchita kukashoshadara. Ari ukabweresa umene munthu kuti kafusefunso ayi zikuoneka kuti maskulu umu malulo areas imu. I respect that child, the braveness, the courage, but I dislike using that child
for the platform kunena kuti yeah tigwiritse ntchito mana. I didn't like that, but I like the intelligence yamwana uja, braveness, courage. Tinanena apart from human capital, tinanena kuti chinthu china achinyamata akamaliza maskulu akusowa kopita kulibe zintchito. Tatiyeni inu atsogoleri athu muyambitse wani ukhale ma internship. Tikati internship ikhale katifuna likhale lamulo chifukwa ma opportunities ndochepa, likhale lamulo lonena kuti each and every company mudziko mwathu pachaka pacha it has to register at least a minimum of 5% internship. At least, because wachinyamata uyu tikunenayo wamaliza skulu, ka wamaliza form 4, ka wamaliza degree, ka wamaliza masters, ka wamaliza PhD, amene yuyu akampita kunchita kuti tufuna experience. Where are you going to get the experience from? Lerolo you see kukumabwera tizintchito taboma titosadziwika bwinobwino kuti internship yakuboma yeniyeni, koma amakhala kuti mayina ali nawo kale, akudziwana kale. Tazisiyeni zimenezi zisakhale politics yayi, koma no let the organizations, institutions apange performance azionetsetsa kuti ku Malawi tili ndi internship, tiapatse opportunity achinyamata. Achinyamata nawonso alowe maofisi akaphunzire ntchito, akaphunzira ntchito. You know the next thing that is going to happen, anthu amene ajanda amene adagwirira ma company, because khalambazi sitikuzinyoza koma zimaina zikapomita. We need to take care of them. We need to, you the youth, you need to take care of these people. Kuma tikani wati, yeah, yamina wanda ziti, samalira ife, zonda, miru yatu yu kugwira bwino, kapena sunafeso, miru yatu ya umangati, jereza pages. They need to go, pave way for the young generation to rule. Because even in zeru zao, sizu gwiriza na dizimene tukufuna ife ajinyamada. That's why, mukaona kuti, ngakhale kaujeni, kakumesho, kakumana chitabu, mayankulidwa, hai nyamada dose. Money. Why are you pretending? Be you. Ndanyonza? Sinanyonza. Come on, that's the truth. That's the truth. Why is someone doing that? It means we need muntu achinyamata yodi apange zimenezo zachinyamatazo. Andi panopa tufuna achinyamata othamanga magazi amene alimbe mtima to take up those roles, those responsibilities, ndikuyamba nokuyendetsa dziko nokuti tiye tisinthe zetu. So that is why I'm asking you, come September kubwerayo, chonde, it is your time. Chonde, it is your time. This is not time to mess up. Kuti ya tukufuna be amene wapitirire. No, ndipo wachinyamata ndikamuona akumapangalale pambuyo panthu awawa numangodziwa kuti uyuyu mutu mwake mwadzadza. I think Eugene Mamina. Because it doesn't even make sense. You are struggling right now. You can't even find a job. You can't even do business. Nothing, literally nothing. Ena afika ponena kuti ma certificate yawo mauchini yawo akukanika kuti akagwire ntchito pena palipose. And chimene akuchita nchani angolowerera angopanga zinthu zosakhala bwino. Ena afika ma point kuti akumaba kumene because they've got nothing, literally nothing to do. And then you say, yeah, umwewa basi, yeah, umwewa. Akutiboma ndilomwe. I don't want to hear that from you. I want to hear you say, this is my time. This is your time. Muzakhala ndi ana kati mulibe pa. Muli ndi ana ngati muli nawo pa. Ana amene azafuna future, azafuna tsogolo labwino, azafuna dziko labwino, zinthu zikuyenda bwino, economy ikuyenda bwino. Usadi zimene zochitika panonse. Chimanga zona literally bag of maize lerolo mukakamba za 100,000. Think about mulimi. Mulimi amene anagulitsa chimanga chimene chija, chimanga chatu chili manja mwa uje. Chili manja mwa mavenda. Mavenda awo ndi anthu ake omwe waso. Because anthu amene ane ndi ndalama amakwanisa kuba ndalama ndati ndomweyo. Anakakusesa chimanga chose chija. Today they're coming on the market, they're saying 100,000. Last time umene amakagula chimanga amakagula 30,000, 25,000. That's why yesterday I said kuti ngati mukufuna mutsutsane nani, regulate the price. Mwauze amalawi kuti chimanga kunoko tikunena kuyambira lero palibe kugulisa 100,000, tizigulisa kunoko 30,000. First of all. Second of, mudziko muno simutuluka chimanga china chilichonse, maboda atsekedwe. And if someone is found akutulutsa chimanga, then apange face justice. Number 3, ngati chimanga chikulibe kaguleni kunja, ndalama za ARP zichabweretsani food security mene. And that's a simple strategy, because what is going to happen is anthu ajana sunga chimanga ana chija atulutsana kuti chimanga chiwonongeka tichibola ndi ngobweza yake akachigulisa 30,000. So ndikulandira sofoni apa. Mundilole ndipite. Ndimangofuna ndikudzutseni pang'ono
ndikufunirani tsiku lopambana. Mulungu akudalitseni. Mwandimva eti? Tiyankhulanenso mawa. Sitinalalate, tangoyankhula zimene zikuyenera kuchitika. Zikomo kwambiri. God bless you and God bless our country.